ECB 50% di descuento arriva a turno Spinal Nancy Mart. Kiko ta nifika pata urubia. Nos gusta explorar los islas. Nos da social y pasatiempo con familia y amigos. Está importante para nos. Nos da valiente y da masha orgulloso de nos gerencia. Es seis rubiano, es seis que nos da. Salud, nos isla. No servis. Balashi. Un da botana gamisa, danki seita, creando conexión para vos tú. Seita en ve, y celebrando 20 años. Seita en ve, sentimos también a conectar. Seita, innovar. Seita, aportando a nos isla. Seita en ve, huele. Seita en ve, nos compañía nacional. Chompa 20 aya. Lotería de Aruba ha introducido style adicional de compra loto online por di celular, tablet of computer, un gabo egana favorito di loto online. Loto e Lotería de Aruba cambiando vida. Subway, saludable y fresco. Saborea un dulce soft, wrap, flatbread, ovo salada, con buen ingrediente non favorito. Pide a ser un soppy. Make it a combo con dos cookies of chips. Refresco de 20 ons, agua of upgrade para juice. Buta o da saco siempre tiene un Subway cerca de vos. Situado en Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabay, Dakota, Pontón y na Renaissance Marketplace. Pasa ao mês. Subway, make it what you want. Cheio de boca, tava todo difícil, então me liga de pegar. E vários na Aruba tinha problema aí. E meu pai é um doctor, e ele convenceu-me para a Nancy. Se me quer, ele convenceu-me a irme Nancy. E eu fui para basta a minha irmã recomendava para vir para outros mundos. E me decidi de vir, né? E da outro mundo se recomendava para a Cia. Maneira de laser, anatomia aí, era uma bicicleta, nota great. Então, para ayer la llamaba empezando com meu papá, sabe, e uma pasta, e não sabe assim, a maneira de laser aí, sem angústia, sem anestesia, sem dolor. E a outra minha, ou me bomba, sou embossada, camelém, maneira boa. E a melhor recomendar a qualquer que tenha mais um problema com o meu, com o meu, com a bobina e o papo que eu estou para o mundo, com o meu rastro para o meu. Eu estou para o meu grito, para o meu grito, para o meu grito. Cabe para a vacância aqui. Que me tivesse para o meu? Ah, e a missa? Por me costa, passa a buscar um balde de gás na EcoGas Express para se nos decidir de ir campa ou decidir de desgrar o banipul. Bom, e aí que sim, também está Ultimate Summer. Mas por me, legal me passa a visitar EcoGas o drive-thru service situado na tanque Flapchang 9, busca meu tanque e busca pouco carne para me grelhar mais lá. Ai, duxam! Assim é fácil, costa vai com EcoGas. Nova, nova, na Wendy! Um tempo limitado! Tortilla Lime Crunch, atontando tutti i nostri al pallone. Ai, file questo c'è croci tortilla, cilantro, lime e avocado. Tortilla Lime Crunch.
different inside and out. Menopause, uma palavra que a nossa gente mulher viviana não entende, mas da realidade de vida. E esse aqui é um produto que eu vou usar, o Amica usa, é um produto que eu vou usar para mim com menopausa, durante e depois de menopausa. E a mim é de ajudar-me com mood swings. O efeito de menopausa está conhecido, sabe? É por estar louco, fastidioso, é por afetar a minha vida personal, a vida profissional. E esse aqui é um produto natural que te ajuda a relaxar, te ajuda a minimalizar o efeito e side effects de menopausa. A mim está usando, é para ajudar-me, muito bom, é para ajudar-me a relaxar, não estresse. Então, me te recomendo, de verdade. Ecotec tem um dia mais, pague completamente grátis. Sim, pabo. Pabo e não. Pabo que te cobra público, para pós, para o futuro. Ecotec tem um bagulho completamente grátis. Xonan, se você vai renovar, construir, of cobra pós, of cobra um pool, tu logo escuta resto de bloco, resto de concreto, resto de santo, caliche, pavers, como põe em um de 5 anos, um 20 anos completo, é bagulho completamente grátis. Disse a Mr. Bucket na 594-3757, Mr. Bucket passa a controlar se tu custa o quê e nós te delivery back para a boa. Llama-nos a 594-3757 e Mr. Bucket tem mais cerca de boa. Quesadilla, chalupa com beef, com steak, com chicken, que bo que é? Upsize? Dá-lhe com fiesta, fries, é da the best. Vou querer suave, vou querer duro, turta com nosso diné. Dá-lhe queixo e ribanjé, vai completar. Ore hambre bell, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Vou que bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Sabor da candela de lá, Taco Bell tem eco dominar. E pouco comparar, leve mais tem carnaval. Ore hambre bell, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Passa Taco Bell, ao e miss. Funerals are expensive. They can put financial strain on relationships and even put families in debt for a long time. At Nagico, we offer the Nagico Serenity Plan, which allows you to make decisions about your final send-off, cover your funeral costs, and can go towards your final affairs like outstanding loans. Contact Nagico today for a free quote so that your goodbye can be done with dignity. Nagico Insurances, fast, fair, and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Más que una tarjeta de pago, The Florin Card Cashback di CMB te da un extra espacio financiero y te recompensado para buen estilo de vida local. Disfruta de más espacio financiero en la buena moneda local con The Florin Card Cashback di CMB. Registrar riba trempan.com. Il CB è corant via email. Ya boy, aquí es un día un na palo marga. Día un di April, día promedio di April, cambia de nan estilo película. Ata drama, cámara, acción, luz y se mute. Tour de un campeón Omegas con 4000 euro. Subcampeón 2000 euro. Tercer lugar, 1000 euro. Fire boy bonus, 1000 euro. Ride along drive, no mágica de flor. Atracción especial de noche, con 100% pulla do coração foi lugar, mano. Queres botar? Demolition Derby! É viagem? Vem grande forma pra
sul Turiene Tariaggi Papai. Oh no! Già Webs dia 30 di marzo Karen Bike Show, il unico, unico dia di inscription. Na Double Down Sports Bar and Grill. Anto già sabra, porta ta abri fuori di un'ora e tre ore in punto. Costa la casali, entrata 25 florin pa' adulto. E mucha teco di asdos aia, 5 florin. Anto direttamente fuori di corso. Tu papi papi rico, e un simonti. Che me andupo per te. Fai a buagna Gesù, e sacchi te su. Sin dubbio alcun, distrae il race a volver roba un. Via un, bombo per te Roma passo. Te sacchi te su. Dale passo pa' bo salut. Durante il lunedì marzo di Cuyuni, il Departamento di Salute Pubblico, in collaborazione con Pan American Health Organization e il Centrale Bureau Statistico, nota cercando 5.102 persone entre età di 18 e 69 anni a partecipare attivamente nella STEPS 2023. Un'inchiesta va di nostra popolazione riba fattori di rischio per conducire nel sviluppo di malattie croniche non trasmissibili, maniera cancer, diabetes, pressione alta, obesità e más. Meta di STEPS è per collectare informazione, attualizzare manejo, programma di salute e fare intervenzione. STEPS consiste di tre passi. Passo 1. Entrevista con un encuestador. Paso 2. Midi presión, altura, peso, cintura y cuerpo. Paso 3. Test de suco y colesterol. Si va a acercar, no duda, participa. Buena información, está anónimo. Un mensaje del Departamento de Salud Público y Ministerio de Turismo y Salud. Un feliz merdia, un buon bini del noticiero di Enfoque e dia di Awe. Awe nostra arriva un jaranzon, ya? Dia di tur corazon e nostra clapa arrancasali che noticiero. Nos siamo grazie a Dios per un altro dia. Nos ha pedido Dios forza per ese dia con nostri nos dilanti. Buon appetito, si potrebbe come, buon provecho. Si va come caba, grazie a Dios per cominda. A Roma la camera in casale mezz'ora, Michele accordavo, a ora chi arriva Red Fest guardavo, e ti chiede una Orange Plaza, Red Fest ti chiede una Orange Plaza, l'anta abri, a ora chi caba, per saboriare, per piscare, per filet, per mochi, anche per piscare gente, per croquette, piscare, per fracadel, tu sei, per fare una Red Fest, a ora chi, che ti chiede una Orange Plaza, numero di telefono 280-6666. Aroneis Food Express ta queda den Lifeng Supermarket enan Aroneis ta queda anto bopohaya bo kuminda kute kumisana Jesun no 25 Jesun Florinco no 25 sen i tambe bodilanti nanda saka e kuminda for di Jesun nor kaba tin kuminda kayente bin pasurato na Aroneis den Lifeng Wendy's salada baked potato Galinha Hassá e sandwich tão sabroso na qualquer dia Wendy's tan, drive-thru e restaurante tá abri. Kowloon restaurante tá abri a Awe Jaranzón para você saborear o steak à la parrilla, chicken à la parrilla, roast chicken Chinese style, roast pork chop Chinese style. Também você vai a 207 seafood. E mix di un plate caliente con un po' di lanti, arriva a mesa. Ora vuoi come una Kowloon, ora pidi un fried rice, la capo comincia a salire con batata e pidi un bowl di fried rice anche. E ora vuoi come tour 2 e sei una Kowloon restaurant con 12 comincia a ora qui
e 20-30 da The Bomb. E mix di carni, den un sauce di garlic pica, mio brother, e coita hobby bon mes, na kaulun bota haye. The Grand Fish Seafood Restaurant, ta habri tambe awe, kunang special. Babo pasa, for the work ki, teku tresor, bota haye bo special, pa bo saboria, nun bon price, tur dia nanti un special, bota haye un sopi, e bota haye bo kuminda. E seita aya, na kaulun, na The Grand Fish, The Grand Fish Seafood Restaurant. Kuta kieda na Coral Plaza 280-G5-G5 ta enumbi telefon e nanta guarda riba bo a work. Subway, eat fresh, eat healthy. Subway ta turca minda ronti no sisla. Ku è sop sabroso ku diferente tipo di pan. Tambe, bo po haya, bo salada e bo wrap. E seita ku Subway. Café Marilí, Comindenan Criollo, 583-1889. Te nome e telefone di Café Marilí. Também, corda arriba, Marina Pirata, que está abrindo a 6 horas, para bem saborear um 5-star soup. E também, vou piscar assá, piscar na mochi, filete piscar. Aceita na Marina Pirata, 585-7150, está em nome e telefone. Aruba su loteria, ta che da parti placa pa e pueblo di Aruba. E seita Aruba su loteria. Bota haya bo mini mega, bo mini mega plus. Bo mesa, numbo nan, maneko bo kep, bo cobra, bon cos. Bon cos bo tingo cobra. Anto awe el loto di dia, ta parra na un premio di nada más y nada menos. Ku un premio, ku ta parra na más o menos. E 55.000 florin, con 2 florin per bocane. E avete una chance per bocana 700.000 florin con loto 5. Ayera e mini mega plus a conoscere un feliz ganador 490.000 florin. Se avete compra e ticket na Ritmo Lottery, avete potete ticket ganador. E sei a Woki e ti arranca sali con mini mega plus da 350.000 euro che mi danno dare premio di 490.000 florin. E a botta clappa gana con Instacash, gana di biaja Instacash. E sei ta con Aruba su loteria. E accorda di me 14 ambo e Lucky 3. Cammina botta dal bovega di Multi X e botta in chance di gana placa. E sei ta con vega di 14 di Lotto. Marici prende e ti prende un shirt, babbo. Sì, non sta prende un shirt, babbo. Tur size, tur color, non sta prende. Anto, non sta macchina moderno, eco-friendly, ya, macchina che vuole chi non sta, mettetene cuenta che è medio ambiente. E vai na Marici prende, passo, non sta prende un shirt, babbo. Lo che vuoi chiedere, ma c'è size che vuoi chiedere, color che vuoi chiedere, quantità che vuoi chiedere. E sei da Marici prende. Bingo a Ruba, ta on, pa già domingo, wo. Non sta on che bingo a Ruba, 5 ore tardi, dia 2 di aprile. Premio in un grande tello che ti impavo. E sei ta con bingo a Ruba. Tambe corda riba. E weganan di cutabating 10 wega. E tamascu 30.000 euro, bodin chance di gana. Un gando bingo a Ruba. Eden Garden Coffee House di Shettori May non sta abri con 12 desayuno un coffee amor perfetto 12 coffee ambo 288-0090 non sta in breakfast non sta in lunch bin come bin almorzà bin lunch ora qui aia na Eden Garden Coffee House che ti chiede una pietra plat llega uo e después tambe vamo passare un tè come un pitabolo, un cheesecake, tu sei nel team pavo, hai una Eden Garden, che ti apri oggi per lunch, ma inta per breakfast, che mi è biurato, non stai pavo. Hardcore, ti cammina per tenere 30 curpa, sere curpa, sere batati man e batati pia, con la macchina con un team, e sa che body tambe. Come sa, tenere curpa in condizione, tipo macchina completo, per fare esercizio, mira membro di Hardcore, nascero blanco. Cucina di tucco ti apri tambe di 7 pa 10 di a noci 7 ore pa 10 ore di a noci e ora qui tengo 2 ore non tengo special babo buon lunch da guardavo e después dopo vai tambe a tardi 7 pa 10 vai saboriamo basket ya ok
E sei ta na cucina di tucu, cucina di tucu, cucina di tucu, te pabo, ave specialta higra den siboyo, botu un amante di higra, awel higra den siboyo, awel bai cucina di tucu, bai saboriabo higra den siboyo, ave. Tambe botin galinha horna, reps toba, e fracadel di piscada in sauce criollo, grouper filet in sauce criollo, garlic shrimp, steak alla plancha. Turno sin pavo, 568-8566, ta en nome telefon, 568-8566. Tambe aruba, ngami waki kumas mitingi nang, Shaw Wilson Moore, Shaw Wilson Moore, ta tembo glass di auto. Nos tem 3 graus de ten, nos tem es un medium, nos tem un light e nos tem es un preto. Então, nos tem glass de oficina também, nos tem glass de auto, nos põe seat cover de bo auto, para lante style de bo auto, para proteger bo stulan também, nos tem steering cover, nos está dando nos grande e adulto maior extra desconto, tu receita parte de lo que Shaw Wilson Moore está dando na e pueblo de Aruba. Porque tem bo glass de auto, porque mais informação de serviço de Shaw Wilson Moore, 737-3939. Esse é o número de telefone. Balache tapa corata no cerveja nacional, porque dá um bom cerveja, bom frio, e ora balashi tapa corata e cerveja. Pringles e potato chips que tu gente te gusta. Aceite potato chips de Pringles. Pringles. Também bateria Duracell e bateria mais usada no mundo. Aceite bateria Duracell. E Giannis Nutrition Center. Tá guardado, bo proteína, bo vitamina, bo suplemento nan Giannis Nutrition Center, bo vitamina de importante, bo bebe tu mainta. Bo suplemento nan ta bo controlar bo hormona nan, por exemplo, como gente mujer, importante. Também bo ta bo proteína, bo ora bo ta así ejercicio, etcétera, bo meste bo proteína, Giannis Nutrition Center tiene pavo. César tá guardado ora aqui na Gloria, van topa na Gloria rato, no? Van Gloria, van lunch na Gloria. Sí, van Gloria, van topa na Gloria, ben César lurato, e cashi na, e grilled skull steak, e chicken wings, e battered fries, turco sta guardado, aí é saboroso de um lugar neti, bo come, cuta César, cuta queda na Gloria, van topa na Gloria, van saborear comida na Andushi, aí é na Gloria. Nachico tem sua campanha, sim, a este momento, para você ser o plan, e plan como tem que ser, para você ter o entierro cobrir, para você ter um dolor de cabeça para gente. Pensei, Nachico tem agora aqui um seguro especial para o que está seguro de entierro. Lucha Toven, 593-4125, 593-4125, Tackle Auto, Track Mudamento, Far Clefter, etc. También laboratorio familiar, tu laboratorio acreditado. Hacemos test de sangre para colesterol, prevenir colesterol, test de colesterol, triglicéridos. También test de antígeno prostático, test especial de sushi, para prevenir malezas de tripa, por ejemplo, cáncer. Test de hierro, vitamina B2. Hacemos test en general en el laboratorio familiar. 583-4-5, tenu mi telefon. Wen Creek, cresce le Seaport Casino. Tambe tei pavo, casino kuta la gabo gana placa. Vega di mesa, jackpot, etc. All the modern, ambiente, comida nan dushi, teku 3 ore marduga, de weekend teku 5 ore, 6 ore. Bon cucina, dushi ambiente, hopi seguridad, me meji turista nan, kiko mas boke. Visita nan aya, na all the modern kuta guarda di babo. Tambe food fed di Birkenstock. E backstage salon, boke asi bo huyanan, boke asi boca bay, boke asi facial spa, massage, awel by backstage. By backstage awe yamanang 583-3510, reserva awe. Tambe Birkenstock store, iba Elgin Smith Boulevard, in bonita sandalia ka llega, bonita slof di Birkenstock. E mi ho, e saita Birkenstock. La moderna e pa cuse pueblo di Aruba, na timpanya pa genter famia, pa genter famia, bota haya paña na la moderna, ye mucha nan, tambe asina primera santa comunión, mucha hombre, mucha mujer, hiba boyuna, pa nan visti bonita, pa nan ta bon representar de misa, arriba dia di primera santa comunión. Da un viaje para siete en vida. Y ese ahí, botín con baila moderna, pasina borregla, bocos. Do It Center, tour material, cotín de ver, con instalación de corriente, nos tiene pavo. Nos te queda na Kamakuri, Sabanete y Super Do It Center na Shaba. Nos personal, ta clapa atendebo, cu
e material como timester, pasina, bota, hace buena instalación de corriente. Nos tiene también palo, nos también trabaja material para carpintena, screw, de last un cos, etcétera, na duet centri. Super duet centri, de supermercado, que tiene todo lo que vamos a tener para bocas, carne, verdura, fruta, comestibles, etcétera, etcétera. E se vado buscando trabalho, Roman, tem trabalho. Tem trabalho agora aqui. Vai na... toma contato mesora com Risa Innovation Manpower. Namo este gente para trás na front desk agent, PBX agent, pool waiter, waiter também, kids club attendant, room attendant, tudo isso aqui está gente que nos meste. Urgente para trás, urgente. Porque trás, agora o reclamo está 741-0161, 741-0161, 749-7620 está o número de telefone, já sei te. Campeão self-service está abri. Campeão self-service está abri Teco 4 campeão self-service está abri. Vai buscar bom mulato. Me está bolbe bisabo. Me está que repita. Vai buscar bom piscatre em pan. Para sobrar hora que se mangue passa, que remico ou se mangue. Piscata, também tem escarcidade de piscata. Todo dia piscata campeão, campeão. Todo dia. Aí eu botar raia, mochi de chichaybi. Um pisca super sabroso. Mais doce que corá. Não me sabe. Mais doce que pisca corá. E eu vou por bem, botar bem o ar. Seita, chichaybi na mochi. Botar também chichaybi de plato. Botar raia, mulato na mochi. Mulato na mochi. E botar raia também. Tuna, na mochi, tuna. Mas ainda botar aí o pastete, o croquete, o hambúrguer, o hamanek. Me estou mais baixo. Botar aí o cebola pica, cortar na campeão, net, dentro do butter pica. Também se botar desejar um, não é o ac? Se botar desejar também pão doce com drigidec, nós temos pavo. Banana, para boa raça, para boa saborear que pisca, nós temos pavo. Campeão também tem 4. Conselho na boa, vai reservar, buscar o saco de mochi, de pisca, de chichaybi, tuna ou mulato para sobra a hora que acaba e la acaba, para buscar que men vai ter um pão. Aruba, la gami, arranca sali com alguma informação com o tempo e comunidade de Aruba e essa aqui está eu aqui, mas ora para sobra sim. Alguma informação como nos quer 13, checa, mari para com o Den Playa aqui, nosso amigo nan, de Aro Parking, está drug. Aparentemente, tem dia aqui, segundo me foi de ano passado, tem fração nan capi de reuniões de parlamento, mas vamos começar, o gai aqui está drogado de poder, maneira um gai, maneira, como é que é o Frolo que trouxe? O gai que está presidente de parlamento, não estou conhecendo o nome aqui. Edgar Vrolijk, o teu presidente do parlamento, não pediu para basta, foi ano passado, não pediu uma reunião arriba e assunto de Aro Parking. Você quer chubar? Mas sempre me sabe, não está querendo, não está dono de rua, brother. Tempo já, você grita, a Woki tem reunião, não está pedindo uma reunião, não está dando uma reunião, Edgar. Edgar, não está pedindo reunião para atender assunto de Aro Parking. Mas você não está dando uma cara, você com quem chama reunião? Para a luna acaba. Mas agora que tem viagem, sim, você promete um avião para viajar. Então você coloca o auto para o vice-presidente do parlamento, não quer que o auto. Segundo abo, é auto divo. É auto para uso de presidente não de parlamento. Ora você vai, outro está queda e mais uso de auto. Abo está com a chave esconde, demo jockey, então vai com ele. Que mesmo, você esconde a chave, demo jockey, vai com ele, ele vai voar. Para você largar auto para o colega de vice-presidente do parlamento, Raymond Campervin. Está bom style. Para você tanto drogar de poder. A volta pedir reunião para atender para o Aro Parking, ni fu ni fa. Depois você avisa, depois você assim, a bolsa de melhor parlamento de Aruba, você um sete caca laca. Te sei você tá, um sete caca laca, dentro do parlamento. Nada outro, Edgar Vrolijk. Passando de pedir reunião, vou dar uma reunião. Para não saber o que está passando. Kiko também passa com o Aro Parking. Passou que tu vai, na parte sticker, ou uma câmera nova, ou na vida Sticker Boys. Nosso amigo, não, Sticker Boys de Aro Parking, nos brother, não.
Mira anche da base. Ma mira, mio amico Randall Lloyd, se gomiti un compagnia di advertisement, ha si costan PR, after, mi ricordo precisamente che sta, però è un compagnia, questa dry, anto sa capotretto, ha si costan special per promote. Anto, ma mira, questa patate, anto una linea di un di frona, questa tra una aeroparking, e dos brother mas di aeroparking, anto drug, banda di un di machine, anto. Nanto pa siendo photo shooting. Mira, wa kay para patras e es una mandreche. E kay para inang ta para ko unya kona manede di spill argasina pa ora e po tire shot pa e no reflect etc. Quando un cos profesional ta siendo. Pa sobra, nanto bai bon, si nanto bai sacando portrait pa un motivo. Que men probablemente nanto bai activa e cobranza di aro parking. Vaco gaita para inano con su code man, vado a rendere lui di nami brother, con su camera de man, e ta clapa per la che ega linea neci e riba hilci, para den bande che brother nan shirt blow, e sticker boys nan, so a woke ta sticker boys nan a bira, so te sei unico coco nan ta siendo uriki, pega sticker. Anto, nan ta preparando, so nan ta bai activa, probabilmente, e machina, pa cumisa cobra, e baita mas activo, pa sobra, e ta un. Aro parking agora aqui um post of um barisim bom placa da 30 e den via governo para sobre não não tem entrada não está cobrando para trabalho de parking não está cobrando nenhum gente para auto e esse é o motivo também agora aqui e Holanda também de wow e na visa com cinta sina dessa cidade departamento ei. Pero tem gente que quer em aeroparking. E aeroparking, se você cobra, é conta que dá fair and square. Caminha com uno, não está gerar entrada para cobrir não gasto não de operação. Tu gente lo que é do trabalho. E é assunto de paramento auto, está agora mais regulamentado. Porque hoje estão com tá maneja haragan. Ta coi lugar di lanti porti tra bo, anto non laga lugar pa cliente e orei nantigo bei paga se bo che pare di lanti porti tra bo. E sei te, e a ore qui, nanta basic, a ore qui staccando bo mesa, haciendo la che modelo para, junto che e gai hankra di aro parking inan, passa con pari fotei, un pari foto, neci pa hasi un promotion, pa jay nan comisa annuncia, e kiko te passo kuta bei tuma. Mi sa che luna, mi sa sta pa aprile cava, o pa mei, probabilmente lo sta mei, sicuramente chi era di aprile cava. Portanto, con se promote in aprile, pa mei, na comisa lanza e funzionamento ufficiale di aeroparking un viaggio mas. Però, è seita lo che mi può bisavo, lo che mi mira, mi non sa sicuro, però, de caso, aqui. A pedir reunião foi ano passado e tem ainda Edgar Vrolik, tá hobby drug com outro cos, maneira entre outro viajamento, cairomento, etc. Anto e no que chama reunião de parlamento para atender iba aro parque. Agora ore me meto me chama Minister Ursel Arns, a bince que nós em estúdio. Minister, bota bom vini a vei mes, porque ye que nan tranquil, se bota na rua acaba. Ye que nan tranquil, bin sinta que nan, anto bin conte pueblo, kiko te plan. Pa so yaku, bos ni fin di chama un reunião de parlamento pa pueblo hayasa. E contestar perguntas de oposição, ou também de membros do parlamento, que está batimando para o governo todo dia, para o segundo ano, o governo está perfeito. Agora, agora, nós podemos ter um pouco de claridade de parte do ministro, o que está acontecendo com o Mamira, para sacar o treto, assim bonita, post, etc., ronda de machina de paga. Agora, nós mestre podemos também alguma informação que o povo pode esperar da próxima temporada nos dilante. Já, isso aí é pelo que está a parking. Mientras tanto também tem outro desenvolvimento também que está tomando lugar. Por exemplo, o ministro Geoffrey Waver, já a contestar a pergunta que nós fazemos na GE do Parlamento de Aruba. Também nós temos outro tema também que a nós também toca entre outros assuntos de railways. Eu vou avisar o meu senhor aqui, o que está aqui. O ministro Geoffrey Waver
Appa, per il tema di Lady Baby O na Grenz. Baby O and the Grenz a tre, sempre con passion del gremio commerciale. Ya con una sinti, sa che come un déjà vu. Passò notava di insufficiente informazione d'una. E gremio in anche sa che tempo e lei da bina vigor. Mr. Geoffrey Waver, ministro di economia, indica che l'input del settore privato è sempre importante. Al finale del giorno, non è solo un gusto di hefte BBO. Non sa come con negozio da dry. Tabe tu mana di considerazione non input. Ok? Se il ministro avvisa, e tabe tu mana di considerazione e input di parte di gremio commerciale, eccetera, eccetera. Tabe ainda concepto di affronting. Chiaramente, nota sine che lei sta canando cava. Seguo il mandatario e lei sta dando cla e lei è sul momento per il settore privato dare il suo input. È importante che il settore privato abbia spazio per dare il input, arriva e lei anche per sopra e lo affetta al settore privato con la fattura BBO, con i negozi. Il ministro mi ha confermato che non. Tende a evitare che questa causa más inflación innecesaria e insegurità. Il mandatario sta consciente di Pascal. Con Coqui, davvero un paluz. E l'allante fa sogno, poi se la capisce con un'altra carta. E su sei, buongiorno. E amo qui, un mese a Glamour da Madrid, il ministro Geoffrey Waver tiene cose in serio. Ayer non si dice, se non ti abbassa, può non mestere di un collega che va a presi a avi corriente. Abota e bevugt gezag. Ministro di Assunto Economico, te sungo te baja, te attende con preis di corriente pa pueblo. Name se pedivo permiso pro me pa subie e abota baje. Che men, hermano, bon bocore de co che mi amigo Geoffrey. E sa che te bocu che an. Pa su boco lega te buscando forma pa llegue un acuerdo iba hydrogen na Europa. Abota go call the shots. E mi te sinti. Domando un mensaje ya acaba para nuestro amigo Anthony Iruskin. Hermano, es aquí de política. Mi hoba queda, Vicente Kelly de Bisa, mi hoba queda de escoche bo mama, baba y jala fe hospital, baba y jara gangolos, baba gana más placa, como director de El Mar, toma un posición político, pasó director, ta un político funcio, pasó un político de nombrabo, e un politico lo quitavo e mi segnavo algo mi romano, di masco 30 anni dietro pochi ora poi direttore di un departamento di governo non tur ora non ti corre cubo per motivo cubo non ti buon ti un cosa in politica che chiama sacrificio ti ora mi si sacrifica un gente e mi ti mascia miedo di sinti cioè mi ti sintieta bene quindi poi mi metti un don per sinti e conan di leo. Mi ta sinti mi amigo Anthony Ruskin el Marco non dabei 20 morto qui ribabo. Però ya batumo politica funsi. Ama mira sentenze di un direttore di web con akita fetrabo. Ante juez ski biden sentenza. A bota gana mas sen ku otro nan de et compania. No pasó necesariamente bota mi ho studia kunan. Porti un altro manager di web che ti hobby mascol cubo. Quizás hobby mi ho cubo. Però a bota director di con, passo bota gana minimo 30% más con la siguiente persona di reina web. Di con, passo a bota carga responsabilità. E hobby via di un negozio, ora costa bai malo, a bota promete con una quita. E oggi in dia un bo jefe, dono, lesa l'antaruba, ter alertaiden por bise posse chico. Mi non ti confianza más nel direttore di Almar. E anzi, mi nada, per mi non ti confianza más in ci. A tu maniera di rechter non si potrà, si non ti un base di confianza. Se la facile di chitarra. Se la facile di botabai. Il direttore di web, non chi te upstando foot. Passò, ministro Mike de Mesa, non ti confianza más in ci. Dopo dico, vai, cla. E la vai corte, hai a zero florin bebecas. Vai caso che la tendeva con l'avvocato probabilmente tanto. Però per me mostravo e questo dice by nature può ganare 30% más, ma se non può quitare in qualche momento un trajadotto difficile per quitare un direttore no un direttore compagnia ti dice no non si perde placa per buon motivo no poi dico vai non si corta la cabeza un trajadotto dico vai prova se la horta se la echa vaina se la chico poi mi si pedi permesso di lavoro poi quitare. Non mi si permesso di lavorare per essere direttore di una compagnia statale. Che amico, mi trovo a leggere un press release, Pavo, che amico,
Però se gumi e prese l'ischi di boccarti il ritiro. Pascal, per me che se prese l'ischi è molto importante. Non devi sapere che l'auto di Menes Urso Arnes a Parà, nell'aeroporto, è con friu friu. Secondo me è che stai arrivando, no? E la vai via. E stai arrivando, sì. E stai andando a New York. E stanco dall'aeroporto con una mira, Menes Urso Arnes, su radio, vuoi che stai clavando 108.9, Den Explorer Preto E. Non devi sapere il numero di viaggi, A62681, ya? Siete per un bioauto? Io non ho segnalato per... Non avevo capito per aina. E il chauffeur ti parla che l'auto friu friu, ora è che hai cinta. Anche che hai di protocollo, guarda, per portare l'auto. E ti avevo con un maschio cautele per friu un sali. Che me la chieda 2 giorni extra di vacanza, si spiega. Ma sono ministro, presidente, ya, by Jacksonville, capo, con il ministro Daniel di Berlino. Non è che mi sei arrivando, fai da ballino trove. Mi dico una volta, se ti vai, ti vai trove. Però llega ti arrivando. Mi impocchiere che tenga questa fetta di llega a ballare sinne qui. Però il ministro presidente è di New York, per Jacksonville, e ora mi chiede con il ministro Urso Arnes, ben caba, per portarla tutto un dia extra. No? Off e la bignia ta bai, non so. Però, di me solo sei, mi chiede avvisare di come che il ministro Urso Arnes si può arrivare, passi che bando rato, il ministro Urso Arnes, ben di bia, passa per il port, poti chi non, poti drop in, poti dis, abri bignia ding, porta abri. Poti è code ca, o mi hobby bia. Ma mi mas bia chi non, anto pa sobra no sean información co ahora mo pa pedi aro parking, okay? No sean información co día 2 de mayo, pa sobra medio mayo de día de obrero, que caribe un jaluna, un lunes, un jaluna. Anto tu era libre na Aruba, si está bom. Anto día 2 de mayo ta introduci clam y towing. Por medio mayo? 2. 2 de mayo. Sí, pa sobra medio día obrero. Día obrero. Que me día mai para pa último viaje sin paga. Posso después, día 2 de mayo. Ah, ministro llega ahora. Ah, ¿qué? No. Otro ministro. Anta clam y tow. Clam y tow. Clam y tow. Ma quiere viajar pasar el bisegundo, va en tow. Clam so. Clam y tow. Esa nos fuente nan clave, clave. Den aro parking te informándonos. Así era solo para solucionar el problema. Mientras. Romanan. E gaina di aro parking preparavo su lomba e posso passenci che men e ne malo che posso passo non passa tempo non attacca l'auto non clem l'auto posso clem l'auto dis hadro seia con te gis a ori mo non sa che potre a ori mi tamo aqui e gai leidos ma posse si sì, gai cantante e vai che l'altro bo vero man però ma pa dan di basso sa che potre da un photo shooting se ma passa che tras che gai gai no amo vai con gai si da in gallina però no da di un gallina ma tu si potre. Ma passi, vuoi che nel chat vado a fare? Ah, vuoi? Ora ma poi parla, ma busco parcheggio il plato, se no, mi ne si clampa, cruz, vai con parcheggio il plato che di là, però, intanto, poi passa Ron, intanto, e gai lei, non si sa capo tret, tamme che parla, e coi... E coi flash, e poi, guarda che potrebbe, non si passa che... Sì, sì, andate bene, la campagna ti cominciava, mi sapeva che non si clambo, e dopo non si attacca il bo. Per me di mei, 2 di mei. 2 di mei, per me di mei introduci, per me 2 di mei ufficialmente, per me di mei è il dia di obrero. Però, per voi, Aruba, dia 2 di mei, però ainda Menezes non arriva. Ti chiede, ti dia aeroporto, e subi su auto, Menezes, Urso Arnes, passa che banda, per voi arriva a sera, che non è di là, non è da clambo. Non è da clambo. Ainda no. Non è da vedere un sticker, sì, ma se non è un sticker axi, basta buon che non, bro. Però dal bar come cosa che di corriente qui, se stiamo, non schettende con costa. Signor Iroskin, apri borrea, boccarti le tiro di imprese lì, qui. Den l'uno di luglio di anno passato, Web e Elmar ha informato a Biero di Aruba come conseguenza di aumento di prezzi petrolio, arriva al mercato internazionale come sta aumentando i prezzi di corriente. Il governo di Aruba ha verificato il calcolo in cifra finanziaria e ha dato un'approvazione di 6 luna per aumentare i prezzi corrente, buona condizione con il promedio di febbraio 2023, mi si è reevaluato esatto. Pues è aumento da valido teco il 1 di febbraio, promedio di febbraio 2023. È aumento che è necessario per garantire il somministro di acqua e corrente in Aruba. Mirando con noting un'approvazione del governo di Aruba per un ajuste di prezzi corrente per il periodo después di promedio di febbraio 2023 e fattura con Elmar a emitir over il luna di febbraio 2023 da den violazione di concessi forwarden e non si informa Elmar na varios occasioni di esaki attraverso varios carte come manda Elmar del nome di me mes come il ministro incaricato con tarifa, secondo i concessi e anche del nome di collega ministro Glambert Cruz, che è incaricato di energia in Aruba. Assina ministro Geoffrey Waver ad una di conoscere.
Ayer el ministro Waver suministrará un otro carta del nombre del ministro Glambert Cruz y de su mes en Elmar para informar que han tenido ya viernes o 31 de marzo, los otro mañana, para 12 horas de merdía, que para ahora enfoque comienza y acaba la carta en la mesa de la cava. Han informado que han tenido ya viernes o 31 de marzo para 12 horas de merdía para presentar una propuesta financiera para nos por establecer el precio corriente desde 1 de febrero. Precio corriente está alto y está afectado el costo de vida de todos los ciudadanos. Van a decir que es un peso grande para gasto en operacional de empresas en que conducir inflación directamente. Por motivo aquí, no porta sino que cobra una tarifa con nota aprobada del gobierno de Aruba. Ministro Glambert Cruz y su banda también tienen diálogo continuo con utilities, web y el mar para varios si mancaba y saco de empresas que andan trabajando en una propuesta para el gobierno y te confía que para ya viernes el grupo de compañía estatal lo cumple con demanda del gobierno para venir con una propuesta nueva. Well, ministro Cruz, tiene hope y confianza. O ministro Weaver, legami defender e menerna che un tigre. Ministro Cruz mette bianco in Europa, America, round mundo na baikaba, pa busca hydrogen, che menna din tempo. A oki me, direttore di utilities, nostro amico Tom Tafo, etana Madrid, ultimo mamira, e signor Coleman, di web, tambeter, junto con nan. E il direttore di RDA, tambeter nan. E il direttore di El Mar de Naruba. Pero ese es mi vice director de Elmar. Va a parar en qué dirección en Cotabaino. Hubo dos ministros de Nabonec y botín dos días para anunciar que votó para precio corriente. O mi saco no te encanto de un catch 22. Ayer me defendebo. Ayer me aviso que abo no va a precio en que web no bajé. Web no va a vender corriente a un florín y abo te vende 85 cent. En Tabay, pues Elmar te va a ir bancarrota. E il web di Cubaso corriente a 60 cent, ma abbo può vendere a 85 cent. Assina negozi da tra. Na Venezuela non si è noi, siamo qui negozio redondo. Avo, ma va che vega? Web da paradurri il vostro price, il e non può baja. Perché se noi abbiamo problemi con lenders, andiamo a colture l'ona. Governo da pone un pressione riba, bopa, abbo va a prezzo corriente, andiamo a vendere e corriente meno di quello che abbo da comprare per web. E andiamo a vai. E poi abbiamo un problema, che mentre passiamo mi pensavo watch out in che direzione è quello che va, è una direzione faziosa, però potremmo attenderli e potremmo spiegare al governo, ma non si pensa, il gasto non è il margine che è la lei e tanto che il gasto è di web da alto, abbiamo difficilmente per fare un DJ, però potremmo muovere, mi rimane, perché potremmo due giorni, potremmo non due giorni, già viernes, 10 ore, merdia, il deadline da vince. E ricordo che il ministro Cruz è politico, il ministro Waver non è politico, è da abogato da, che è da campione di scrivere carta e hasta carta di ritiro, che è sorgo per un buon documentale, la giurista di Elmar preparava carta di contesta, mandela tempo per evitare problema. Abbiamo intanto 12 ore ma 53 minuti che andiamo in studio. Mentre tanto sono in Wing Tung Home Center da guardavo in Rudolf Arnstrad, banda di Top Car e andiamo a aprire per servire il pueblo di Aruba con tutto quello che mi stiamo a bocca. Se parte arriva sta yen di muebles bonita. Se potete buscando una maniera per trovare un bar una bocca, un bar per buon negozi, well, non tiene di quartz stone, non tiene di marmor, non tiene di granite e non tiene con necci papo. Asta per bocca de Bocas, de Seita, allá na Wing Tung Home Center, que tiene turcos o Bocas y para buen restaurante y para buen negocio. Mira, tú de glass nan aquí, tú de kelke nan aquí, para saborear bo vinho, bom frio. Ahora voy a visitar cualquier un día bar nan manera sun que petan te gusta visitar. Que men, voy a visitar Wing Tung y botar ya tú lo que vamos a hacer para Bocas. También, na para bo de Wing Tung, botar allá las capuchinas, un buen coffee, sabroso, sinta tranquilo. Saboreaba bo coffee con un pompi de bolo, dushi, y jorna y nan mes, prepara y nan mes, na las capuchinas, nan tin lunch. Y también, bo pasorato durante el día, bebo un coffee, y con un pompi de bolo, y conversa un rato. Eseita na las capuchinas, que te queda de Rudolf Arnstrad, por bo di Wing Tung. Ahora aquí también, na San Nicolás, bo haya bo Erco, Eseita na, bo po haya bo Erco na San Nicolás mismo, no me se 20 playa,
y no es solamente arco, pero también bobo haya pieza bobo wash machine, bobo stove y también bobo dryer. Esa es la cool squad que te queda en el vexero preto. Bobo me esté frío y gas para arco, también nos tiene pavo. Y no está preparando para sobrar. También tiene una conferencia de prensa, pero no está viendo hasta gente en el estudio de aquí de falla bohaya. Falla bohaya. Turden un promedio de abril. Ya sabrá un ambiente total en Palo Marga con carrera de auto, carrera de bromber, demolition derby, hopi dos meses. Un nor porta tajabri. Tres horas ambiente de adrenalina, con quemamento taira, con huma, con corrimiento duro, con show. Tour Costa comisana Palo Marga y Guapa Botei 5 florín para mucha y 25 pene grande. También tiene un ambiente con animación también de MC Monty y 9000 florín a premio. Seita ya sabrá o hopi ambiente na Palo Marga. Cuadriba C-Mart, vos sabes que C-Mart work tiene 50% de descuento arriba lo que está en parte de España. E per me è piso arriva, poi vai in, poi hai la paña più bonita mes. Anto, non ti 50%, paña per molto. A botin you, o well, non ti 50% arriva la paña, non pa e molto. Vai a buscare paña per molto, paña per grande, 50% di descuento in C-Mart. E botin anche a workable lunch, non ti lunch, non ti desayuno. Obviamente, mainta, saboreamos desayuno, fruta, etcétera, cortar fresco. También, botar haya, bot sandwich, ahora que tiene lunch, también, bot haya comestibles, tiene una parte bot grande y es espacioso. Bot pasa con 3, 4 garros, van en otro, 5 bot dal en otro. Y, nanti hobby costa, bom preço, en cierto, área, nanti, yendo special. Nanti carniceria, nanti corta bo black fresco fresco pabo, nanti na mes un bakery, nanti bo traha bolo, macha bonita mes pabo, qualquer ocasión. Tambe nanti pan caliente durante certa hora di dia, e manteca con black. Claro ta, e na me bo dale pan. E seita na C-Mart da Wadivos Boulevard na Kumana. Anto candle oil, tem mijo azeta, bota corá tapa preto. E seita candle oil. Busca bo azeta, bo motor di auto, motor di boto, transmission, eccetera, eccetera. In tutto il mercato, bota haya bo candle oil. Bota corà, tapa preto. Non sapevi continuare con más información. Non abbiamo un po' che non ho Pascal, ho me l'ubidato. Mi chiede la bomba, mi ne sono orso anos, passa che banda, sì. Passa che banda, passa sopra. Dante bisando. Ok, andiamo. Dobbiamo check, chirato. Non mandiamo un'informazione che non vuole salire la mia cabeza. Però non stiamo invitando nel studio, Patrick, per sopra David Hay, Departamento di Salute Pubblico, di una campagna in anche a Aruba Viva Salute. Steps, así nos llama campaña. Sin dos y frau que están junto con nosotros en estudio, al merdía. ¿Qué son los steps y de cuánto es importante? Buen día, Patrick, y buen día, Spit, y también a todos los televidentes, a los oyentes, a los que siguen vos. Seguro que usted va a dar una información de qué son los steps. Steps está una investigación nacional sobre el tópico de salud, que está tomando lugar actualmente, la comienza a acabar. Y nós temos, em total, no momento, aqui 20 inquestadores que estão visitando o hogar na Ronde Aruba. Em total, nós temos que visitar 5.120 hogares. E em cada hogar, nós selecionamos uma pessoa para participar nas STEPS. E as STEPS consistem de três passos. O primeiro passo está botar fazer uma entrevista com o inquestador. O inquestador está encontrando diferentes perguntas sobre o tópico de saúde. Ele está encontrando, por exemplo, como o hábito de comer está. O hábito de drumi, se botar uma cigarrilha, quanto viaja para dia botar uma, como se botar tomar álcool, se botar fazer exercício, tem pergunta sobre saúde mental, assim na roupa pergunta sobre de saúde. Esse é o passo 1, depois botar o passo 2, que está medimento de pressão, altura, cintura, hip, e também o pressão, o ato de pressão. Essa aqui está para ver se a pessoa está tá sofrendo de obesidade ou não. E depois nós temos o passo 3, que está agora assim, um dia depois, dependendo da ASPRAC, você tem esse é teste de sangue para checar o suco e o colesterol de sangue. E essa aqui está agora assim, na junta, desse hora aí, eu tenho assim, mainta trempão.
qual informação que vem da ponta nós para que com uma investigação, que nós queremos fazer com a investigação, e essa é clave para o nosso Ministério de Informação para nós por trajar, mas dirigir nossa campanha de conscientização e também para trajar para manejo, manejo de saúde pública. Então, essa é importante para nós ter dados tão aqui, fora de comunidade, então, é chamado tá, na comunidade, para no momento que você receber uma pessoa com a bíblia na boca, está precisando de boeta de steps, e tem um... está uniforme, e tem seu polo shirt branco, e tem seu badge com a de steps, uhum. Para abrir porta e receber não, e dormir, participar ativamente no programa aqui na steps. Quanto gente participa acaba? Até que já a luna que passa, nós estamos tendo 500 gente que participa acaba. Yeah. E o resultado não preliminar do que você espera? Menos, nós estamos dirigindo os meses, nós estamos premirando para junho. Nós queremos terminar com isso aqui, mas nós estamos mirando que está bem slow. Mm-hmm. Pensei, obviamente, mas ayer tarde sale um relato público onde apontando se tem mais de comunidade de gente que quer participar. Yeah. Então, sorry, não participar de steps, mas eu quero trazer como parte de steps. Que vem agora, eu vim trazer como encuestador ou vim trazer como preker para nós poder chegar na meta mais longe possível. Sim. Maneira meu colega direto avisa e informação que nós estamos compilando é confidencial, então não é um ponto que nós estamos tomando em nome de pessoa não. O que é importante é a idade de pessoa, quando está entre 18 para 69 anos de idade, e porta uma gente mulher, porta uma gente homem, e com nós estamos selecionando a pessoa à base de um tablet, e está dando nos a address de casa, tem algum caso que porta a pessoa não tem bíblia mais de gente, então agora que eu vou chegar a um caso que tem pessoa que tem de gente, nós estamos apontando que quanto pessoa está entre target group, a idade que nós temos ter, e nós estamos dizendo, ok, se um verbo chama Maria, Pablo ou Juan, nós estamos pondo tudo em tablet, então nós estamos selecionando onde não. Tendo em caso com net, a pessoa que está muito entusiasmada para participar, está sendo notório selecionada. Yeah. E esse é o trabalho que nós estamos fazendo atualmente para dar a pessoa a oportunidade de participar de essa aqui, no sentido que não por ordem, não, yeah. Data to ordo coleccionar assim nos potraha pa e programa na tutu cos in parte di prevenzione tambe però den persona na cutin dude di essa che in questa dorta explica nan tambe den a base di un formulario na saben ku unde nan como vorbe des mente kere in questa dona parola awak e formulario kiko ta cada unde step nan des bambi se si awi nan atun in pa porte in information aki nan ta ha formulario aki e se nan ke pensa pa un otro momento nos pasa ha si in questa ku nan tambe no se laga un documento tambe di notification ko bo por yam in questa dor bi se bossa mi not in tempo ora ki pero bambi se un già domingo ta tal ora pasa se kami yeah. Mi ta willing pa ha si si des pa hen nan ti un confianza en hela ku din esa ki pa por yuda nos pa enriquecer, então melhorar a qualidade de serviço que estou dando também a saúde da comunidade. Yeah. Isso aqui está baseado por determinar um manejo novo, Fábio? Seguro que sim. Está em colaboração com o Departamento de Saúde Pública, CBS Aruba, e também Pan American Health Organization. Então, junto, é sim, antes de fazer análise de que está a temática, então, que está o fator de risco que está causando diferentes malezas aqui na Aruba, por exemplo, diabetes, obesidade, câncer. Então, a base de pergunta é que está guardando assim, nós por saque informação aqui para o que está caminhando que nós temos que ter esse adiante. O que diz que está junho? Nós vamos premirar que para meio de junho nós queremos acabar com ele, sim. Ok, na well, comunidade, já você acaba, você vai ganhar a enquestadora de steps de visita na Bocas. Vai passar a Bocas, Cabo? Sim, sim, sim. Pelo pão, pelo menos. Well, não passa a Bocas. A vida bom. Não passa a Bocas, porque a gente está passando em diferentes distritos, diferentes bairros. Mas meia hora é a turma, segundo mim, a ver. Ele precisa de meia hora, porque sabe, você tem pouco apurado, depende do leste, né? Não, meia hora me quer para tuma. Mas se é um pouco ligeiro, meia hora. Se é um pouco ligeiro, meia hora, sem dúvida. Well, ela queda clara e a botar para participar assim na Departamento de Saúde Pública, mestre informação aqui, para junto com o CBS, junto com o PAHO, por elaborar isso aqui e não traduzir em rinos em minha vista de como a situação está rima nos isla, para o que trata a saúde médico, saúde mental, todo tipo de saúde, saúde, como é isso? Rubiano, não tudo. Agora nós cinco vai.
io dico ai suoi che pastecci che ne fresco corra, però in todo caso dei vichetti passa bisabi sei bossa si cava no bossa si cava però dei vichetti lo passa bisabi sei trovi bisabi sa botin un option entre il refresco of agua che men bossa botin un option in canon tiki mas of biting auto. Però in todo caso. Non ti puoi dire che in quest'anno, uno di cui chiama? No, è stato possibile, ma non sapevo se è randomly, in generale, da ora escogendo. Se 5.120 persone qui, e casta, già sta escogendo, va a dividere il round di Aruba. Che mi ha ganato un premio, se tu mi dico, mi suerte per la mia testa. Esattamente. Mm-hmm. E per chi fa un mese, mi sa che partecipa e non ti vai a cena. Ok, ok, ok. Ok, state per conto, non qui. Ok. Danke. Danke per la visita e non si chiede anche a anytime come sa. Sì, swing by. Non spedisce una comunità, passi steps, llega alla porta, partecipa, e tappa una buona cosa, bota hai in primo luogo, bota hai un cicchio medico gratis. Yeah. E anche alla vez bota contribuire con noi, dove do nostra informazione, di modo che non sa precisamente che è il fattore di rischio che abbiamo avuto in nostra comunità, che sta conducendo un aumento di malessere. Non trasmettibile in maniera cancer, diabetes, pressione alta, obesità, problema cardiovascolare, problema respiratorio, questi mesi sa chi è questo fattore che sta influenziando e malessere qui, per se ne portare più dirigere la campagna di prevenzione, campagna di manejo per evitare malessere qui. Hobby bon, éxito e da abbo anche tu cos bon e ora vi mas viaja con Juret. Sigo così. Che guapo. Ta Juret Cruz e Daha Everts, junto con noi, in studio. Everts di Boneiro? Di Corso. Di Corso. Perché che non abbiamo più capo. Ah, ok, ok. Tieni qui da David Heine atrás, da un senso, lo puoi puntare. No, perché gente che... In casa. In casa, ok. In casa. E sei te, Shonan, non stai continuare con più informe, camminando con... Con más tarde, no sé qué le pasó un coqui. Ayer anoche tuve una situación fastidiosa. Vamos a mencionar un coqui de Joffrey y Baby on the Grand Prix. ¿Cómo no se pasó el vídeo? No, no se pasó ni un vídeo de Ministro Joffrey. Sí, no se pasó, claro. Como que nos preparaba para un caso tan serio que sucedió. Preparar el vídeo para mí. Preparar el vídeo de Joffrey Kinan, de Baby on the Grand Prix. E te clacava? Clacava, brother. Ma non scusa preparare otto di mezz'ora, basora. Passata, ti un altro custom che su di ieri noci là, con noi stavamo da presenti, teniamo a dividere. Sì, persone in vita, sarà già. Però la cosa sbagliata per me è che è un di Baby O and Hrens, e me ne sta basta forte, non arriva il punto qui, per sopra. Però mi arriva Joffrey, ma ne tiene protesta, arriva di fronte a su. Track links. E andava i Rex. E questo è il links. E questa è una balanza. E questa è una cosa mentalità di politico. Questa è professionale. Questa è professionale, questa sali, questa parte anche per il settore privato. Sei importante. Però, in politica, se tu vieni da Rex e vuoi da Rex, vai links, dato il momento non ti chiami con gli autogol. Che men, Joffrey! Ha dato il momento, vuoi bisogno un co-o, per domani vuoi dobla, pop. Joffrey, ma te che da rec elastic sta qui, bro! Ma ne può collega via passare, mi si sirà, ti pull the plug! A te che plug che tu vai! E tu tutti plug, andina corso! Ai! Però ma scuccio, menese Joffrey Weaver, riba Baby O on the Grens, con 5.30 in vigor, un mes, juni, on the hook! Tami non si può ascoltare, gremio commerciale ti preoccupano, ti hai praticamente un déjà vu a trovi. Abbiamo passato, notato che insufficiente informazione a guardare, non sto passando luna di marzo, già mi sono introdotto le acque nuove di luna di giugno, e non sto mirando ainda informazioni, che dia, che tempo lo tratta le acque nel Parlamento. Come Ministro di Commercio, Tami, come potete mirare il desarrollo? No, mi ti chiede, ma mi sempre visto che l'input del settore privato è assolutamente importante, tanto sono con il finale di dieta, si angifte il BBO, tanto sa con il negozio, quindi l'input sta bene ora tomato in considerazione, e per visto di ora, qua ainda non è concepto, está dentro sua afronding, dos nota assina que ele está canando caba, agora que ele está aqui da clave, está aqui dando clave, e agora ele vai a seu momento também para o setor privado dar o seu input. Muito quer, é sumamente importante para o setor privado ter o seu espaço para dar o input de ele aqui, para sobre, no final de ele vai afetar com o setor privado está facturando um BBO, com um taxa de negócio, e nós temos que evitar que isso aqui trabalhe de uma forma, com outra causa. Mas, vamos
pôr mais inflação innecessária e inseguridade. Não só o que sei, em diferentes sondeios, não é que a parte de inseguridade, ou de inseguridade em setor comercial, está estrova a inversão. Comerciante na nota invertir, pessoa não sabe com algo que vai work out, que vai ter consequência. Então, é importante para o Grêmio não ter participação disso aqui. Me sabe que tem contato estreito, não pode petição, não pode, e sabe que não seguramente vai guardar o honra. Não está no tempo ainda assim, pessoa não falta muito. Da duas lunas, praticamente, o Grêmio não tem chance para vir. Me requer que tem suficiente tempo. Tem suficiente tempo. Então, são 5 para 12 aqui. 5 para 12, mês, mas não guarda que eu venho, agora eu mando um semana para o meu reunião de parlamento para escutar o Grêmio, não? E quando eu tenho esse problema, Pablo, e agora eu vou junto com o que tipo de pessoa vou estar? Atender com o Nang, duas lunas para o meu, para se tem câmbio no meu lugar. Porra, se câmbio. Porque na final, vou estar aí a galinha, cultura, sushi, mista, flor, também gritava, e tem cocolixi, e portava outra espanta com o bairro, como é? Mas sabe o que é? Duzi. Está bate seca com o chimis de flor. Um flor mais grande que o outro, um cada color, para ter com o chimis de flor, um da que vira. Cayena. Cayena special. Trinitária, etc. Bringamosa. Quebrahacha. Já. Yeah. Não está. Mas, Shonan, não está bem seguindo essa hora para sobrar... Ora mi bisavo banto per la gloria, non per nada mi bisavo banto per la gloria. Passo ora ho per la gloria, sta per sopra, tin cos bon na gloria. Botin un candidato di ristorante din cuta e mi hona. Ya? Botin PF Chang, ken ora bo merca bo PF Chang, bo come botin sizzles, sabroso, apri per lunch caba. Pascal ta namorada di PF Chang. E poco di mamma ye che era subi un cabaina di PF Chang, se una natura di PF Chang è un cabaina grande, per nisi su pipa po, però no, è la purba. Per ma tiene che Eduardo pone un trapi pa pet po ye che ribe cabai. Anto poti dame Olive Garden cu to un ristorante hobby gusta e sempre un buon price e sempre na tin algo special pabo. Anto de caso a chi nos tin in studio nel momento a chi Manex Padron che è il manager di Olive Garden e questo per me arriva lo che ainda può approfittare di è l'una qui l'una di marzo acabando acaba faltando appena come 2 giorni l'una acaba e che è il tempo april che è un luna che è un giorno libero eccetera può approfittare e vai a visitare Gloria e come na Olive Garden. Signor Padron, feliz merdì con noi. Buon tardi, grazie per l'invitazione. E luna aqui nós tem ainda tem um par de dias mais que ainda pelo de Aruba para aproveitar de special nós tem um free sangria para cada entry para cada pessoa que compra um entry nós temos um free sangria primeiro nós tem 3 sangria berry sangria que é sangria cora nós tem apple green sangria e nós tem watermelon sangria que é 2 sangria na branco. Então, agora vou chegar, vou estar sentindo, vou estar pedindo comida e vou estar aí, vou free sangria de mês. Isso é especial que nós temos para a luna aqui. Já. Yeah. E o que mais você espera e conta para a gente que você está? Quão contente você está com a reação? Nós estamos muito contentes. Nós estamos muito contentes. O povo de Aruba está suporte nós como Olive Garden, mas também como a Belden de Gloria. Passo nostro acco hobby gente che da bin e mass gente che da bin e parte bon con nostro costata anche con nostra aia hobby guest anche ta repeat guest guest anche che da bin se canos e se da hobby importante e pensai no nos come Gloria come departamento nos sta 3 hobby promozionan pa nos hendenan ya che cos'è plato mas vendi ora qui a qualcun di plato non. Mi può vista è Tour of Italy sta hobby bon vendi chi che chi sta Tour of Italy che mi da fare comida ah sì è da 3 comida so botaia e pida lasagna botaia e pasta alfredo e botaia e pida gallina so è da 3 de 1 è da sunco mas gusta
e gente non gusta. Però non sta bene, hopi Alfredo passa anche. Cercano Alfredo e si fa Alfredo. Tremendo. E che ora sta a aprire, per che ora, più o meno? Non sta a aprire, già sono di menta, teco 10 ore a notte. Stret. Un mandà. Sì, già sono per 3, sta a lunch time, perché non sta in lunch special anche. Ok. E después di 4 per 10, non sta a dinner. Dinner. Shonan, di già sono per 3, può passare a saboreare lunch, che mi intendi lunch special ahí en Olive Garden to guarda riba bo na gloria y manera que vi sacaba en el padrón vi sacaba tin sangria también se pone ori pa bo mes mira tres tipos de sangria ya luna pa ja webs na tin special por nada free sangria pa bo saborear ora ku bo ta saborear un dulce cominda aya na Olive Garden, un restaurante molto sin da rustig, anda sin vivo e comida bom. Que men tu ainda gabe cominda, tu rende a gusto cominda e tu rende ta visita Olive Garden para saborear un dulce cominda. Tu recei bo de undak na gloria. Você me bisa bo dubia ban topa na gloria. Se tu uma amistad, se tu família, bota passa momento na dulce aí na gloria. Botin lugar bem muito na hunga, stay and play. Botin let us eat, botin pizza pizza, botin ice cream, botin Starbucks. Botin tam um área abrir com mesa, com stool, para sim de traja tranquilo, bebo coffee, of come e traja para eu, ya? Yeah? Seção abrir com Wi-Fi to cost. Botin the movies, wa com cine net, o que acha de din cine clássico que anda passando também na praia especial, cine nan viejo que anda repetindo. Costam com boca mira. E tu recei botar aí aí na Gloria e Olive Garden na Wariki que tem su special lang e su campanha também para luna de abril ta on para sobra ta luna de abril ta luna de rei para o dia de rei da dia 27 e dia e também vai ter Simão Santo que também outro Simão 7 ta Biana Santo vou passar saborear também algo di buon gusto hai una Olive Garden per sotto avete in campamento e di una libera e potete un cammino per bai e non ti abri una Olive Garden non ti abri una gloria passi per il pueblo di Aruba poi invitazione finale nella comunità di Aruba signor Manex Patron sì per aprile mi chiedo avvisa già che aprile sta cerca non sta bai tin free sangria non sta bai sigue con edor che sta bai yendo sin abon e gente nata guste nos tiene le pa jaluna jamarsku jaransong jaluna tres días jaransong sí awoki marta jaluna pa chawebs y awoki y april tabira di jaluna pa jaransong jaluna pa jaransong correcto y también co tabon pa gente nansa co nos tin take out y pa motivo a que de ba take out luna de april nos tabay tin 10% de descuento de ba take out. Ah, arriba take off. Sí. Y también nos también tienen free ice cream para el mucho nan. Ahora nan compra el kids meal. Nan también hay un dessert que está free ice cream. Free ice cream. Que mencionan aprovechar Olive Garden de guardabo. Si bota de un ambiente con familia, etc. Dos lugares para visitar. Mucho nan te bebe un coke. Y a bota saborear un sangría. Y bota come un dulce comida. Sei qualche immagine come ti mostrando un po' qui la moncia arriva e shrimp no? Coita tremende coita che me non sto guardavo na Olive Garden hai una gloria per saboreare un buon cominda signor padron hopi danke per te e qualche informazione che botin per comunità sempre si tipo mes na casa per ieri che banda back hopi danke danke na bosso danke na invitazione. Então está hopi contento. A vou passar nosso endereço. Seguro, seguro. Não se advogava. Danke, tu és bom. Aceita, pois, senhor Manex Padron, GM de persona que tem encargar com Olive Garden, papiando conosco, manager de Olive Garden, e que está papiando conosco arriba e campanha com o Tim e a botar vou visitar. Speed, me tem pouco chamado que não de pouco pensionado, polícia pensionado, também isso é assunto de clam e tal e não te regla ainda para lei. Tem uma discussão... Pedindo reunião para Ega Vrolo, não tem tempo, só é a base de queiro. Tem uma discussão
terno riba e bevoegdheid e autoridad di este ngu tatrana aru parking. Panang por klem auti hende e drenta ding auti hende, basa panang takel bo auto, nan dingu habri bo porta, hinga bo auto ding neutral, anto mayangu joske, na modi bisa, hipoteticamente spitting 10,000 florin di un envelope in cada auto, un hende a di aru parka habri e porti auto pa pa hinki auto di neutral pa takele ata envelope ko 10,000 florin asumenta. Ken te responsable? E un dia, según e polis pensionata bisami, un dia tabai ting un ende ko tabai hiba aru par corte, hiba gobierno corte, e tabai inga gobierno di un problema serio. Paso e unico nan ko ting e poder of e autoridad pa hasi uso di duang medel dor di klembo tairi auto of takelbo auto bai kone como un duang medel babo paga un multa adelanta mesora kontant afbetala te polis o si bo ke duna aru park e autoridade e poder bo ke asi nan buite gewone agent von polizi bo tinko kamelei bo tinko regle bo tinko manda nan skol pero no porta sine ku ken ku ta ta hai un poder pa abri auto hende pap koi auto bai kone bota bai hanya bo den problema un polis pensiona ta taha e sa di lei tra 42 anni como polis e conosce su leinan e ta bisa e koki fe tempo ya acaba e no te regla aru parka pasa anyas sin traha anyas da cobra sin asinada bo pore koi mucho amo na ki mandanan skolpo polis banan bira beide gona gen von polici of bota tin anyas na aru parka adaptar a lei do parlamento, que a mim poderá ainda aqui, com não por clem e não por tackle, bom, não assim é, mas a UOBO que vem anunciar, que tem um, dois lunas, bota bem cambiar manejo, que a mim não por clem ou de renda, ou não por tackle ou de renda, em teoria, bota bem rango, que a renda também corte, mas vamos lá como regler ainda, se até buscar um par de polícia, vai trazer dentro, que tem autoridade, of como se cambia lei, bisu com separar de polis, aru park tamme por clam out in hand e aru park tamme por abrir bo auto bai pa den, ninge auto neutral pa tackle. Bo tingu reglesi, mané que ta o en ta bai. Mané que ta en otro bai e im de cora aru park aí tackle out the police means, ko ebir un problema serio, bir un problema grande e meste po llega na un arreglo urgente. Timbiana rubo no se gusta si conan pajasi, pero no necesariamente no se hace correcto. Van a ser correcto para evitar que te vaya bien problema sin vestir. Por eso, no estoy saco, vos me sé duan meder. Por eso, mi tesma, yo sincero cubo. Si vos no tackle, vos no clam, ni un gente paga. Así no rubiano está. Vos tengo clam, vos tengo tackle en auto, y ahora tú entras. Pone pie na cabeça vai na outra pasta, tu entra vai paga. Tan tem com bonote em duan medo na rua, não tá para outro vai ser, era nem que auto tem lugar caba. Que me te compreende é duan medo. Lo qual me não te compreende tá com você lá 4 anos, 5 anos pasta sem regle. Regle no, me que mesmo tem com regle. E ainda não te regla. Você tá crítica com por lo menos 2 de nós fiel si que tornan te informanos un coco botin con regla así no por regle bota cla antes dicen en holandés bota gedek pero si bota nota gedek botin problema pero oro con no está bisabo cotin gente te gusta gaña de en campaña gaña y oro mi bisabo un viabo por rey quien te gañado de más grande en Aruba de en política. Anto potete ganare un premio. No, non ganare un premio. Però, voi state a chi? Voi potete comandare? Ma sopra, logicamente, ora con nostra passa e tipo di cona aki, con nostra papri per cona aki, anto ora nostra mira desarrollo, carbo amita ok con il cobramento di aru parking e cona, no? Carbo amita contra, ok? Però, se non significa che mi non tengo refresca memoria di poco burdugo, desgraciado, non politico, con avete governato il paese qui e che sto matando il pueblo poco a poco. Nanta politico, nan, a me ti chiamano politico, nan assassino. Passo, entre altro, hasta, nanta forzato a pagare per i medici. Se non ti placa, vai a morire in un mare.
Esa que te yendo en Angonostín, ah, voy a gobernar el país aquí. Ah, well, vos que sa, pues ahora que anda preparando, nosotros tenemos el día 2 de mayo, te comienza a cobrar, ¿ya? Te comienza a cobrar, te comienza a todo, 2 de mayo, ainda no anuncia nada, pero nos tiene información clave, clave, con esta vez sucede. Ante ahora me quiero avisar, vos me sora, que si no quita para esta campaña, ahora no tengo gobierno, no avisa ainda con el día 2 de mayo, pero Evelyn, contanos, ¿qué como tú ves así? Ahora con map cinta, y ahora con map cinta, como en tiempo ya, pero me con map cinta, vos te tienes un visión, vos sabes cómo te ves así, vos te has decidido. Ahora vos te cinta para 5 años, un gobierno que cae, y un otro que va a lápiz, trobe, junto con raíz. Pero la que no esté en un rato, la que no esté en un rato. Hasta aquí. Mi no paga parque ermita, mi no lo paga parque ermita, y ahora no se rende con viaje, no se elimina parque ermita, para ningún género no le paga tampoco. No, ganabo, va, que es un que te ganabo, se tiene un interés. Parque ermita. Me de gobierno me apta eliminar parquear meter inmediatamente. Oh, ganabo, va, que es un que te ganabo, se tiene un interés. La gente no puso un dato que vos tú puedes verificar. Pero vos no puedes subsidiar al parque también, ¿no? Entonces, ¿para capricho de quién? Ganhador patológico é poiuda, ganha até ganha. Óbvio que tem um interesse no seu traço, se servindo certa agenda, of course, nessa. Parquer meter a mata comércio de praia. Passa com nenhum gente não tem e coragem para não visa e cojão que é uma piscina visa como é que está parquer meter a mata comércio de praia que dinheiro está saindo visa com e parquer meter aqui me se vai com quem mais você precisa ter conta com quem não precisa ter conta para manter parquer meter aqui para comprar se quem para comprar se quem parquer meter me se vai meu tem gobierno meu está eliminar parquer meter que é sum. No? E sum, o che pretende di volendo di busca map di una forma o altra, ma non mi si comprende che non si cammina in clà, non si cammina in clà. Ah, mi gente, ganiamo tanto, si interrabbi con noi. Ah, mi interrabbi con noi, turco también. Ganiamo di estate, mi interrabbi con noi. Ah, ti gusta, per non ganiare, sì, ti gusta, ma ti gusta, per non manipolare, per tomare. Ah? Perché il metro mi sta bai? Mi non paga perché il metro. Mi no lo paga parque ermita, no es nos rende conviar, no está eliminar parque ermita, para ningún género no te paga tampoco. No, gane, gane. Te guari. Yes! Daño. Ay, ay, ay. Vamos, mira, Rúa. Vamos, mira, uomo, vamos, mira, sì, Nello di Bergman, et can verkeren. A te lì. A uno se va, uno vuol sta parar. Ah? Elimina, ma non mi abbinda da elimina perché parque dos meter. Di mei ti introduci parque clem clem e tackle che men shonan anto ahí nada che non mi sembra ainda no nada che che men despenda passava un cleste te ricita nanta manda non sa decidi non sta decidi mañana ma scono sa se sa corta salari tra do non sa decidi non sta manda anto po sopra e mi sta corta paduna come cogna duna. Salario subsidi fase. No, no, fase. Per una fase, ta fase ta. Después na stop fase, na che da corta. Bota comandé con ehena che ta manipulador hunga cubo gagnabo. Però bo gusta maneca bisa, di car bisa. Bo gusta pa gagnabo. Pum! Den wow, dax den wow. Tubo, pitum. Ah, well, aceite e ehena aquí. Nada, una campaña grande, eliminar porque me tengo bien, eliminar para que el medio, no más, para que el medio tú te pones en que tú vayas a web, si vos usas, te tienes photoshooting. No se saque, no se pone para vos, porque vos te repites, pone para atrás para la web, no te ganes, no te ganes, Román. Cuyendico,
Quando mi coi, abbiamo avuto hobby di fotografia con compagnia, tempo già. Quando mi coi, drop back, backdrop. Backdrop da chi come babbo, e ora che tira flash ma e no. Cosa? Ma qua Atananki, nos brother, Randall Lloyd, questo fotografo, e la bai con ciubate, non patene con neck lei, con di alluminio, sta comodi a me. Co professional the basic con completo un grande badalo hombre un gallina ho da gobierno dopo cliente che va per non pagare bo grande il boso a rupar con in placa e va con da canta bo calipso da altro mai se no da pare bo contratto sì bo critica gobierno bo out así ne cotto baio e gallina e gallina ahí man what the man è di borba ante gallina su hill ci ha to clappa tiro un photo shoot in la dreccia su cabei dreccia su russo cara che con ei ma sco tempo sto na bonei da russo cara sin equipo skel ora sini proprio ti un vista ma su meno per sei te però c'è una di mas costa passando ti mas costa passando non sto vai ti un intervista che nan con un amico Carlos Beslep Kalail e per me con uno sbaglio non mi ricordavo si eribo bovegano di Catoci con Becqui Lottery Team Pabo con numero di Catoci gana premio non cobra bon e sei ta qui Catoci di 2, 3, 4 cifre di Becqui Ecotech team bobacchi sushi per boccarsi buon negozio si usa i servizi di Ecotech Taco Bell di un dushi Taco Pabo un fiesta fry supreme con bon con Taco Bell a Santa Cruz in drive through sotto Habri il ristorante che danno club bovin come dushi del lugar full renova e Sasaki também tem drive-thru e restaurante Habri e restaurante para trás de corte também está Habri na Kini Building passurato na Taco Bell Alto Car auto não elétrico taira bateria costa para o auto na Alto Car botar raie e não está ser um deal para o também para o bo auto de corriente auto que está correndo para corriente e é sangura não tu molester é pega-pega da espantavo e cacalaca que já que forminga ratón tu molester a well primito pest control tem tudo que vou mester para eliminar tudo o problema aqui sim maneira se não pega-pega não tem pega-pega goodbye vou despeito sim aqui pega-pega com o bim não mais mais vou despeito mais leu e pega-pega também e não toma te posso te proteger já vou saber. Vai and dine in su restaurant, e da chiede che non mes na Surfside Beach Bar, ti un dushi lugar bobo sinta, dare un cocktail, come un wings, eccetera, va che baja di solo, ma c'è dushi mesmo, sa? Vai and dine su restaurant, Surfside Beach Bar, tambien nating cafe de plaza, nating, che passa con aveting, come menti sushi, si misericordia, 2 ore e mezzo largo, pagando un price. Tambien bobo by salt and pepper, fishes and more, mumba e hadi curari, guarda, arriba bo. Dental Solution, te camina cu abo por checkbo gente nan controllabo gente nan yenabo gente e shinebo gente nan na ti un pacchetto un'offerta more qui cu ta maniera un babo design bo smile babo disegnabo sonrisa brother e seita na Dental Solution te yena gente dreccia gente shine gente dell'astun connecico bo che ha si implante corona seita parte di servizio. Toma contatto con Nang, vai visitare la Piedra Plata, andiamo a guardare, arriva bo. Erco Nang, di AirTech, te mi ho Erco Daizuki, Erco Nang Daizuki di AirTech, da guarda, arriva bo, Curistra 2, patras di Arco Iris Creators Hall, na Orange Stat, e Nang è da situa, 8-2-1-5, nostra abri, pa sirve pueblo di Aruba, e seita AirTech. Apex, e mi ho cement, te cement di Apex, e te na barcadera, non sta bene blocchi, paver, santo tambe e sei ta e mas fresco importato pa sta nos meste pacchette pa bo trabon di construction asi uso di nos servizio anto i post che era accordabo con antigo vore chi un servizio corporativo professional anta rapido e confiabile ne pricing di mas competitivo sei ta i post premium immediato pa documento a pacchette urgente servizio di courier de menos con 24 ore servizio di boat non spazi pa botambe asti di badia nanco bo compagnia mester proof of delivery tambe che mi bota entrega un pacchette non so firma bota firma pe e bo saco sicuro lega che cammina come si llega entrega di invitation tambe non sta pa non sta hasi llaman a ave 592-0804 hasi uso di servizio corporativo di i posti post cantor Iron Finance che ricordavo arriva il loan che non può preparare pabo il loan che può mestere pabo ha si può bei buona casa o può comprare un computer o può si cambiare anche un po' che vai via eccetera lo spiego davo Iron Finance stai pabo mescos mi che ricordavo anche arriva Blossoms che ti apri 5 ore e Blossoms ti comina dushi
passa comurato na na Blossom Ave for the 5 ore in adelante Blossom Stay passirbe pueblo di Aruba 165 ta e number differences si poteva evolvido un accidente chiama 165 non sta llega mesora non sta documentai accidente e ora vuoi llega nabo sicuro tu l'information te caba e seita 165 differences sta dunabo e servizio di documentatur cos ora poteva evolvido un accidente smart system security ting allarma e camera di sicurezza pa bocasi boni goci ma vuoi vivere 100% tranquillo in bocas quel sistema di allarma sistema di camera patrullo di baccaia tu seita parte del servizio di Smart System Security 588-4259 A2Z Roof and Home Restoration sta attendendo DAC di casa e DAC di negoci non sta tra DAC chi da DAC pone DAC di DAC turco scutini a bergo DAC la che professionale di A2Z handle e pavo ACO Heavy Equipment tambe tei con una equipo non pisa per rosa terreno base edificio a baula da turco sbai con tu le sei non sta si pavo con ACO Heavy Equipment si botti un container per riba di un lugar per altro non sta si pavo tambe per se non sti equipo non hasta pa e sei pull juice un juice natural e mio juice e juice natural sin ningún químico ginger juice lemon tea iced tea awi lamunchi ginger lime ora voglio un caminda mi sa mi chiede un juice di Pulse, Pull Juice Aruba. Llamanan para cualquier información, si puede venir a mi negocio, o también para un mes beber en la casa, 592-5257. Ese es el número de teléfono. Caral, feliz día. ¿Con costa, Roman? ¿Hale el micrófono de delante ahí? Ah, bu falta, tu costa bye, leche? Va primitivo, bota bye, bota manda portrait, bota manda video, va bye con videográfico, cameraman. E che mi con un papà? Ma non mi manda nada, Roman. Ti devo salire già che io mi bro. No. Le regole quelle che non di viaja. Sì, ma quando? Quando? Lo buttaro, Roman. Ma basta che potrè, mas potrè di buon mes, sacando potrè di mio amico Kai. E potrè di Kai che la devo camera, Roman. Ti devo mandare per 24 ore, ma soltanto tengo un pueblo, mira Kai. Entra existí a uno se mira a vosotros estamos de quererte de hombre quítate que hay contanos con Abairo hey Venezuela toda mi casa bisami con mi no mi está prohibido y visa hobby bon me dice visa fabuloso tremendo por sobre esto toda una experiencia increíble tocando que orquesta el trato una experiencia oh abo que va como separado como artista rato pero como rubiano o sea, a mí tiene hobby así va en Venezuela Venezuela cambia te va yendo mejor qué va a feel abo canando y bacaya a mí no hay falta nada bota va en un restaurante no tiene no tiene nada que bota punto no tiene no falta nada falta nada está caro sí el primer dólar en tu visa sí está caro sí más caro que Aruba magaro garo pero con el caraqueño no te vive nada mi no puedo visar pero a mí puedo visar que uno no se va no te falta ni nada entonces esto es un decono que en Ecuador también visar mi para ahora me tengo oportunidad para pa la casa para sobra no te información mané a vos no cuenta de mí y vos no sabes no. Pero tu costa drive bon mi tata con el liaison de embajada bom, hotel bom, tudo isso. E quanto gente atendia no evento aí? 7 mil gente. Olô. O lugar está carga 8 mil gente. Então, estamos num anfiteatro, não? Por favor. É uma concha acústica. Então, que dia um gente a mandar-me um documentário de onde está trabalhando, não? Ok. Também mandei para o Bozo. Ok. Eu abo mandei para o Bozo. Ivan, quando você manda aqui um ano? No, è tutta una bonita esperienza, tocando con orchestra e arreglo, è una bonita. Yes. È stato un processo qui per vedere il documentario di mia carriera. Nice. Noi abbiamo un po' di footage di concerti del passato anche. È stato in the making of qui. Cosa senti che abbiamo un porto in ampio futuro? Outro evento na embaixada de Reino Holandês na Lua Vital. O mensagem que eu tenho é um dia depois de attaché, cultural attaché, na visa que a embaixada a organizar o evento. Então, na visa que a atividade é um sucesso, 7 mil gente vai,
Anto ku nata sinti poso tota ti un artista venezolana ku e orchestra compagnie rispetto da mi parti rispetto da in parti di musica elettronica dos orchestra tota un tamme tota un'esperienza bu mas bonita mes musica elettronica poso hulanda to hobby ding sei no però combina con orchestra sinfonica però na bisa e gaia bisa mi ku e culture a che bisa mi ku e parte di mi a move e hende na e pubblico mas. Sabes, es un Venezuela, señor toca bon, pero su style de música otro, ¿no? Claro. Anto ya, ama bien con salsa, calipso, con plena, anto eco move. Contento di tende con nos propri giorni di terra a score big time in na Venezuela junto con embajada di reino holandese importante per sopra te che embajada ora sa differente evento e se sa cu a che banda mes 20 minuti, un'ora dopo, DJ che ha un artista che può chiamare in qualche momento per dare un sapore di reino olandese, non necessariamente da hoppelen, ma che ha parte qui anche. E di fatto, sei anche una mostra sì, mondo, esatto. Con Holanda, con la sua musica, e ma ne ho anche infocare la musica elettronica che Holanda conosce, però Holanda è parte di Caribe olandese, mm-hmm. In cui c'è tumba, waltz, e musica più movibile, con salsa, per esempio, è parte caribegno, se vuoi usare parole alla venezuelana, e per mostrare che Holanda è su piena in Turcamina, e non in Europa, ma anche in Tambe, in Caribe, con in cara e porto di Latino America. E sei te importante con noi sport e olandese difficilmente può toccare salsa te sicuro che cai può toccare hoppelen per può toccare salsa tamme e sei te differenzia so, un cosa è per Giubiana per me che concerto mi tocca un lunch na e ambassador embajador su hogar anto non so parte differente cosa no? anto è stato puntandomi e di come ti chiede che Aruba non apre frontiera, no? Quindi mi dice, mi non pensavo di come, però un cosa mi pensavo, so, mi attende, se capo si nana, porta Evelyn da poco, cauteloso. Pa apre frontiera, posso Aruba per un trampolino pa merca, anto Aruba no che chima su stulla? Sì, che perjudica il relationship con tingu merca, no? Quindi è la unica cosa che mi può avvisare. Anto, was okay, was das ya, pero mi tata tiene un sponsor que na Aruba, que por meco pandemia, casi 80% de su clientela está venezolana. Ya es sponsor, me dice, please, visa nan, que no está ready. Claro. No está ready para abrir frontera para comercio con misa back, manera tata antes, no? Yeah. Es una discusión que hay, tiene dos grupos, no? Un grupo que está pro, otro grupo que está contra. Però de facto ora non bisogna aprire frontiera in maniera antes e tappa un visa e è molto per se botti un visa per il mercato de facto può venire a Aruba non solo pedimo un extra per un visa per entrare a mercato come venezuelano è un reto però se botti ne la maggioria di gente non ha un buon potere finanziario potere economico ti ne anto non sta buon venire a Aruba o bisogna a parte commercio dammi anche a per carga eccetera este mire bon e a oggi si mi deve equivocare na aprile oggi corso auto apri con sì, a chirato sì. Bonero con Aruba tamme lo apri pa carga e después eventualmente pa avion sì. Venezuela storicamente caita per noi di dos mercato más sì. Importante di turismo che il mundo cambia hobby cosa cambia e feedback mas cosa che non si ascolta di non si ascolta di altro gente in Angotamba in Venezuela sta positivo. E immagine che noi stiamo a mira che nella televisione, nei media di Venezuela, con un civil war, lo che passa, hobby anni passati, non c'è più. Venezuela sta cambiando sì. E la vita un'economia dollarizzata, la maggioria costa tanto pago con dollar, però se non c'è un sacco di placa, dico, vai, però non c'è più, e non falta nada. È caro, ma se non c'è più, però non dentro cosa. Cosa algo che mi road manager in Venezuela mi sto conversando con lui che anni hanno passato botta tende venezuelano a visa che il problema di Venezuela sta è venezuelano per il turismo no non sa come tratta gente o non ha necessità no maniera di papi no però non so tenere un ristorante, non mi tocca commentare il manager, ma ho un cambio con
quando il restaurante non sta attento, non sta spiegando tutte le cose, hop attento. Quindi, nella filosofia, come tratta con il turismo, sta cambiando. Questo è un altro. Grazie a Dio. Cai chi è il seguente? Ok, va. Noi siamo bispo di April. Okay. April è il Jazz Appreciation Month, no? Okay. Globalmente. Mi ha voluto introdurre nel concetto anche nel 2006. Nel 2006 mi sto organizzando Tour April, organizzando un'attività di jazz. Quindi, vado per 17 anni. Anto e aia aqui totalmente compreendível instância na nota duna sustém mais maneira antes. Anto pois a atividade que me está fazendo é uma atividade por nada, não? Na final de abril. Anto está acessível na tua gente, é uma atividade por nada. Pero é tem seu gasto, não? Dos e aia aqui, mas há a oportunidade para fazer fundraiser. Anto e fundraiser também toma lugar a aqui na April 1 na Bochincha. Okay. Anto eta 25 Flori, eta comienza 8 ore. Riba e lineup mi ting Johnny Scarbay, tres pianistas, Johnny Scarbay, Kyle Wenklar e Angelo Koch. Bajista Ivan Quandes, bo brother Ivan Quandes. Mi brother Ivan che de bebo bo video bo portrait. Anto mi ting Denzel Trump, un joven percussionista, Christopher Rodolfo. Franklin Granadier con la trompeta, Sergio Janssen con la chitarra. Quindi poi tengo... Siamo in un all-star band tremendo. Poi tengo tre set. Tengo tre set. Il primo set è Sergio con John Scarbay e con Ivan Quandes. Non si tocca un po' di cantica. Poi di due set è Angelo e Ivan Quandes con me. Non si tocca il repertorio come tocca in Venezuela in settembre. Sono stato in trio, anto final cambiando e concerto, sono stato in latino, uno mi stava in Chris Rodolfo, Denzel Trump, Franklin Granadillo, Ivan Quandes e Calvin Clary piano. Quindi è un concerto con noi stava in Messico jazz, noi stava in Messico jazz caribegno e noi stava in Messico latin jazz tropical. Quindi è promising para un evento hopi exciting. Anto manera vis è un fundraiser, è ta cosa 25 florin, però si bota compra botteghe, però perché donate un tiki mas pa e gasto non cota vai tu mulu gana final di april tu costa welcome. Dia che dia in april? April, dia 1 di april, già sabro. Già sabro una bocincha, un evento organizzato pa Caibe Sleep e il suo gruppo pa ricorda a fondo per il Jazz Appreciation Month, cuta april, che men. Il concerto mes e celebration mes sta dia 30 di april na San Nicolás, na di Lanti Nicolás Store Culture Café. Non sta si mi 17 aita organizzando un pari e bia e la bai tanto na di Lanti biblioteca, rispetto di Lanti Casa Cultura, un biato di Lanti di Plaza Turismo, rispetto a Renaissance. È stato una casa bari, anni passano a Ciele na la Hoya. Hoya è Plaza Daniel Leo che mano. Te è anche non sta Hibele San Nicolás. Well, e catch what ha na un. E catch na wa, but by me Facebook of mi numero di telefono è 592-6449. Poi mandiamo un WhatsApp, poi bisamo quanto ticket botin, nostra regel pa bohai ticket of buta ha na porta. Okay, va bene. Hermano, a che punto che non si consente per la notte in Caracas? Well, a mi può dire sì, mi trovo a ascoltare per la gente embajada, no? Yeah. Per la cuida. Sì, mi trovo a dormire in un proposito, no? Mi non può dire, però non sa cana si mi inta per desayunare una banda di hotel, che cosa, non è un problema. Yeah. A noite sim, não sabe, mas eu já botei bem de ensaio com ele. Yeah. Well, são éxito, amigo. E tu cos bom. E espero o dia para o meio de abril, já sabe o voo. Vou estar exitoso com o seu evento. Danke, danke. Então, se você conseguir mencionar ele, eu estou... Lo bom brinco conosco. Não.
Caballero, una marcia d'angelo per posso. Cai sempre una ora, sempre una ora. Contento di tenere che vuoi andare buon tempo. Ora vuoi andare buon, arruba tutto. Altra cosa mi che bisa, no? Ma come si chiama 17 anni passano? Attraverso i 17 anni qui, over di 20 giovani che toccano per me concerto di jazz, di jam, abbiamo studiato musica. Quindi, è tiene che avere con l'educazione anche. Quindi, è un trampolino per cominciare il jam del mio progetto, poi abbiamo toccato nel festival di Erechian, poi alcuni hanno avuto musica professionale che hanno avuto, alcuni hanno studiato che sta facendo con un grande fo. Quindi, è un progetto che tiene suspense of effect, hope positivo. Grazie a Dio. Alright. Kai, danke per la visita. Ehi, ma c'è danke per il tempo, ok? Avere un normas 49 minuti che andiamo in studio. Tende, mi sto un genio per trarre urgentemente un part-time meccanico. In buon mese di esperienza. In buon mese si può un gai che sta studiando è meccanico. Na EBB mes, bota bombini e non mi sto genio per trarre. Buon notte in trabou, bota un tic esperienza. Arriva meccanico, tra l'altro body meccanico, non smette un part-time, un part-timer di meccanico, chiama a uo, tabo chance, bobo crece, 594-4383, 594-4383, mette ripetere il numero, smette un meccanico urgente, un che ha su trabou, non mi sento in gran esperienza, ma non mi sento algo, e nel caso qui se tu studiante di EBB mes che stai studiando eccetera e che hai un conoscimento di meccanico ti ha chance di quitar 594-4383 si chiama a uo se vuoi un trabou help trabajando come meccanico tende tambi che avvisavo campione da abrite 14 provechiamo avvisavo vai a riservare pisca per sopresacchietta mire temporada alto di pisca e pisca da bocca sorro men vai buscare pisca na campion self service passina bono che adesso pisca den siman santo mes cosmi che era bisabo co office system sta guardabo pa turcos como meste pa bo officina e un inangu tambe botingo vai busca tabo set on this studio officina come può sinta ornan largo 5 potrà causa danno na bolomba passo di tu stool ergonomico assina ta passo un rato no office systems escoge stool di officina di buon gusto di color come chiar e clavo ta nostra guarda arriva bo CarQuest tambe te i pavo buon meste azeta oil filter fuel filter air filter, bom este tapete para auto, wiper, etc. Pito para auto, bombilla para auto, llega na CarQuest. CarQuest clana para ayudarlo aí na piedra plat, no stay pavo, na piedra plat. Vim na careda, no stay pavo, awo. Anto também, Antraco Plaza Malta que deriva LG Smith Boulevard. Babo costan ku botin mester botin ku yegan antra ku plaza mall botin lugar di bende paña botin restaurant ku comida nan saludable botin restaurant ku da bende pizza botin un lugar ku ya mas fumato camina babo sin da darbo drink tranquilo un babo siga anto tam botin lugar pa saca copia pa traja steker lugar pa de chajunya botin lugar ta bende muebles lugar ku ta bende tambe abo pa ejercicio Turcos Bojundak na Antraco Plaza Mall. Kuta guarda riba bo. Sta bene tambe abbono organico. Bimbi citano surato. No stay pa aiutabo. E se bota vai biaha. Manera vuole che mi dingo vai corso attende dos cos. Un entiero e un commedia. Anto e ora mi tabai ora che seca Maria José. Maio a na festa che ten branch. Passina mi busca mi ticket. Pa mi vai biaha. E weekend che vai già bierna. Volve già domingo mainta. Ya, già viene tardi lat, bin back già domingo. Ya ma check, ma app Yasminga va, Yamin Pinedo, aya na corso, mi dico ne prepara camber, pa sopra mi tena caminda e te din otra banda mi te vai queda Pascal. La de bisena holandese Bameldo. Mameldo capis mi te viniendo già viene già domingo e mi ste pa so mi tingu già sabre mi mette trempan pa mi mi tivo entiero di un ora per 5 ore, però per me che sei, vos a un mi trovai. Per me che un ora. Sei sto, una plaza. Metà di 12 mi si mancava. Pa plaza non sta cuore. Pa plaza, Gios! Feste che sei. Gios di plaza, preparavo! Pedro della cammina. E spita. Rep sto ba. E ti un commedia tamme noci, cu paci da monta, bailanza.
una bomba di commedia, già, del teatro Luna Blow, già sabra, wow. Anto tamme mi chiedevo sabo cu si poche manda carga interruba col suo cubo nero documento festi un avion cu tahasi tu retra bonan a kipabo e ecco gastin bo butisci gas bo butter di gas chiquito na tanki flip e ta situa bo ta passa drive through paga na ventana si gibai pa tras ta mesta sa che butter ba shippo non butter yen limpi ne a kipabo pa bo bai cu ne e comisa si gi cucina na cas of tra bo barbecue preparabo barbecue e seita cu ecco gas e si boti un negoci a botin uso commerciale pa uso di gas o spisa la un tanki grandi pabo ante ore bo ta clata ambe ta clapa sobra nostra biglie ne segun e necessidad. Pascal, e bosaco ospital ta clapa tsunami? A sei mariparana, a preparana, a su un prueba e ospital da in gran forma, cla, ne bisana, col sole, ne bisana, ready, ready, passina si in qualche situazione, in un caso di calamità, non por attiva mesora. Sta pendiente, passina, non si può compartì cubo e preparazione anche e test con la casa per seguito differenti departamento si è auspicio di bra bureau ramp and best trading Aruba tiene differenti evento rondino sicila per sin midi si Aruba da cla in caso di un tsunami la non si resa non sbon dios con nunca non vi un tsunami che bana niki nan niun cammini mondo però si algo succede pa pa mira con leo non sta con prepara non sta. Ok Jason, agora aqui está blackout. Nós estamos aí para blackout. Copy? Semana pasada, nossa comissão informou que tinha um hospital que estava involucrado para evacuação, para avisar toda a gente que começasse durante o tsunami. Nós trazemos diferentes drybooks, shablons, então nós reunimos com diferentes grupos, por exemplo, managers, health learners team, security. Nós informamos que tudo nós aguardamos e que é um treino obrigatório. E però também que o país não vai sentir foco sobre isso, por exemplo, se nós agrupar e temos em diferentes pisos, por se é hora na lubida, para na hora que sair, para um gosto na mesa entrar na cabeça, por exemplo, na mesa vai três pisos mais alto. Então, se aí nós vamos incorporar cerca não, até que o último minuto aí nós temos WhatsApp aqui com o mestre Hassi, etc. Pero nós estamos informando e segundo a informação vai bastante bom. Especial a que nasceu parede no brás-câmara está on-prime completo e no seguinte brás-câmara também era câmara 1, ICU. Havia, para exatamente 10 horas de esquadra, um melding adrenta que tem um possível tsunami na caminda. De viaja nos... é de um training, só da saída de training. De viaja nos ativar turnos personal. Nós temos um time de crises que subiu de 5 pisos de Torren Bay. Onde tem 3 minutos urgentes arriba de 5 pisos, nós conseguimos comunicar com todos os diferentes times que tem em casa para avisar aqui com a informação que nós recebemos fora de BRA. Riba cada piso, nós temos um time especialmente que está trabalhando aqui, que está passando para mover todos os pacientes de piso 1 com piso 2, para poder vai na piso 3, 4, com piso 5. Aqui na comunicação é continuada diretamente com o BRA, para estar internamente, para tudo que a gente preparar. Nós estamos no nosso lock, tudo é acionado como se toma lugar, quem está pensando que está trocando, e também no nosso lock, que está a comunicação que nos manda em casa. Nós estamos na altura com o baita impossível blackout, que hora blackout toma lugar, para comunicar a tudo que a gente, se tem suficiente comida, suficiente bebida, suficiente sure stuff para todo o paciente, para também para todo o empleado. E eigenlijk de spullen zijn dus het moment om te evalueren voor bij mij. We hebben vandaag een tsunami training gehad. Die hebben we net geëvalueerd. 2 uur lang hebben we met elkaar gesimuleerd dat er een tsunami op het eiland afkwam en ook op het ziekenhuis met een totale blackout en wat heel veel impact heeft op personeel, op patiënten. We hebben een hoop punten nu hiervan geleerd die we gaan verbeteren om een eventueel een echte het tsunami of natuurlijk een vliegtuigramp of een brand of dergelijke, hoe we die aan kunnen pakken en hoe we ervoor kunnen zorgen dat de veiligheid van onze medewerkers, van de patiënten geborgd zijn. Ik vond het ontzettend leerzaam en ik wil in ieder geval iedereen onwijs bedanken voor de verstoring
in het dagelijks programma en natuurlijk ook van de patiënten die ook hierdoor betroffen zijn. Maar ik denk dat het ontzettend goed is dat we dit oefenen en doen, zodat als het echt nodig is dat we met elkaar heel veel veiligheid en het goed kunnen redden. Dus nogmaals, ontzettend veel dank. En laten we hopen dat dit nooit in het echt gaat gebeuren. Maar als het zo is en als het gaat gebeuren, denk ik wel dat wij als ziekenhuis er klaar voor zijn. En laten we zien wat er dan gebeurt. Dank jullie wel. Esa pues está Dr. Razio Odiber Hospital, nang hace un training para tsunami, manieros por mira, te costa mostrar con anta cla, anta preparar y anta capaz para manejar un caso de tsunami. Siempre, tour departamento, tour cubo, hace tipo de simulacro nang aquí, lo botopa con punto nang de atención. Esta verbeterpunto lo bobisa, un punto nan como tengo mejorar cosas como pasa en mi hijo, botó esto para un error, botó esto para que gente con también un domino effect, un gente falla, tu gente que está mal, que me pero manera más escucha el director explica nanta lock, de santa ski bi turcosco, abai bon, eso nunca vai menos bon, pasina prepara y sigue training de persona nunca vai menos bon, para tu gente en altura y para quirato para qualche día. Non spiri di Dios para nunca, per si un día algo sucede, non sta bom preparar e non por manejar esa aquí debidamente. Esa è pa Dr. Razio Odiber Hospital, per lo che sta il simulacro di tsunami. Entretanto, mira, 2 ore di merdia aquí nando in studio e nos quer llamar, danke por sintonia, ahorita ya acaba. Che dia tava già non son gavo speed già non son dia 29 di marzo. Immaginavo che maian de jueves de ultimo dia cava. Immaginavo che sto tentando aprile e di 4 luna mira colie tayera da 31 dicembre con Makai Kibraman. Ya cava non sto tentando aprile 4 luna vai mira colie conto coi corpo che lui dava un pari tempo guarda mira con lì e cosa da muove e con lì è in cambio che mi accava non so piano di 4 luna poi anche che men si può in coi assi mi rumano muove poi anche do assi bo corpo so da aki te quel di sera uovo apri uovo chirato da fin di anni che men tempo non da bai lì dia non da mirando e non da mirando però è percezione da che dia non da mirando mas cortico e dia non da mirando mas scarsi e cosa da bai mali lì. C'è una sonda di un coimando, Roman? Sì, ho visto una sonda, dopo me sapete dire di... Sono ci due cibo bosnavo, sapete c'è una sonda di turco rason, non l'ubida, avete c'è una sonda di turco rason. Perché non abbiamo noi, non rimai noi, no? Con promedio di aprile, già? Te dia tambi con trauma se con sa cuore back din caia, perché non abbiamo questa 4 luna, toh? Anta sere? Corretto. Che abbiamo di novembre, dicembre, gennaio, febbraio, ma no, a questo dicembre, gennaio, febbraio, marzo, 4 luna nel dia da sera. A me da mira e mascia passare di auto in caia, che men che ora mi passa in caia, di auto passa. No. Che men e coi da volta un esito, che men per 6 mesi mi richiede idea, posso nel momento che posso non stop e tram, posso matta differenti negozi, cutavo da a tram, infrastruttura pa e tram. E tram. Rondi e tram. Ma come ne? Per posso andare a dire, no, Dos, tres gente che mi explicavo, hermano, non posso andare, nops, in politica. Tu vuoi ciò che coi, posso andare 2-3 gente, devo reggere, mi sa un co, ah, potrebbe cambiare co, potrebbe matta 10 gente, posso comprare 2. Anto, mi ha passato opposizione, posso andare, di opposizione, tempo già, mi ha passato, ma c'è fanfare, posso andare politica. Ma come dire? Dura para, è un mese che ho tanta grita più dura, hai un contratto con il governo, e morì, già? E manda con i miei, che fammi lì? Colombiana da Colombiano con casaco e man. Anto la hai un job del governo. Ho messo per tutto il chupamento. E ora tu copi era buono? E ora tu copi era buono? E ora apri caia back ok, e parcheggio meter ok, mi discutiamo, abbiamo passato di parcheggio meter ma te cai. Attendo amico parcheggio meter back, vanno a se non sto a mire. Passo, a chi potete midi integrità of bosaco. Da come che vende in politica, poi mi si chiede consistente. Se potete dire che la bricaia è importante, non la bricaia. Buon negozio, vai buon, no?
Porque sabe la huire con Santos. Paso nenhum negócio que vai abrir de um baibon. Paso onde é lugar de problema, Roman. Tá, bote problema. Tá na abrir Santos, tá aí em tu dia. Tá aí em tu dia. Me meto baibon de BBT. Que men. Tem gênero de bom man para negócio. Tem gênero de mal man para herro. E a botão onde não? E a botão onde não? 12 ambacht. 13 ongelukken. Que men, pero motivo contratie. Pero motivo contracte gobierno. Que men, awoki bota Reynor Shine bota cobra. En Cocolici. Reynor Shine bota cobra. En teoría, awo bota queja más. Awo tu costa ok. Pero el pueblo sigue aquí atrás. Y no está que pueblo. No está en Cocolici. No está que pueblo. Arupa danke. Pasa un feliz tarde. No se consciente que tu merdía bota varias opciones. Una para seguir noticias de cerca. De corazón nos llamaba danke. Que tu merdía bota clavar manera bolo preto en la brey. Aquí en la Boguía 88.9. Pasa un feliz tarde. Mañana merdía nos te trobe en menos un hora, en menos un emisora. También.